Mê côi chợ đông cầm là bấy hàng phục lùi. Mê côi chợ đông bàn cầm phong phật phật âm phơ phục lùi giang khăn. Ta mở rộng cả bác đáy. Bác đáy ở miên âm phơ rốt phân giang phân mật tốc nơi kraum ca cục kron rồi bọc luôn. Tam ca bằng hai bì bần trái nơi chợ thuy ở đại chiếc đồng sọc cầm riêng mà. Khát bắt đầm bóng ban này nâng thả. Bác chợ bọn lục ống จันรัตนาประเทศกาญจน์ไลฉลองในกำปองปลาอำนาจหนึ่งตัวหนึ่งตีประพฤติอำเภอปกครองลุยดังใบพอประโยชน์ต่อล้วนโดยขมิ้นยืดเอาไว้ต่อประพบบ้านในดังเตียนหาลูกอมรัตนาอมจันรัตนาบานคุกคัดเอาชิ้นมวยทมทมบ่ะน้อมโจลตุ่มเล่นกิจผลตุ่มเล่นบังปนเหมือนครบตุ่มเล่นข้อฉบับนั้นตุ่มเล่นข้อคนอพยพอย่างเป็นบรรทุกได้ โดยเฉพาะโลกองค์กรมณีรอดมาตรีกระทรวงเศรษฐกิจหนึ่งเหตุการณ์ยุทธ์ก็โดยจีโลกกุลยมอาเกะในยุคในอาเกะในยุคประธานก้อยนังรัตกอกู้จัดวิธีในการตุบสกัดจีบนต้อนดำใบกลมอ้อยมณีกอยลูกนิดเพื่อเอาไว้ตามอำเภอเจ็ดจำนายมณีกอยนักเนี่ยเงียกอยขนมขาดบัตรหนบ้องมวยจุ่มล้วนบ้านไอ้ดังถามวยเรียกจองกรอย ลูกอมจันรัตนาประเทศกาญจน์ไหลก้อยฉลองทวีอันตรายชีดดงขนมสลบกลมเรียงคงคัดบาดได้เอาชิ้นมวยนอมโจลตุ่มเนงเกิดปนเนงตุ่มเนงข้อฉบับเนงตุ่มเนงบังปนเหมือนครบการแต่ฉลาดลางฉลาดลางจำนายประชีพโปรดหนึ่งกรมอาชีพก็ได้โรคซีนอมโจลตุ่มเนงบันเต็งบันตัวปีตะใดไทยตามฉลองดงเต้า มันตรีก้อยระบอบปุ่มระบอบลูกอมจันรัตนาเก็บยกลุยตามอำเภอเจ็ดเพื่อไอ้ปุ่มก้อนสเตอร์ขมิ้นซอลแปรจำนวนดำไปถึงจำชีวิตประพบปีสมัติเกิดบานเปียป้อนในขนมสลบกลมเรียงบานไอ้ดังถาตุ่มเน้นได้ช่วยน้อมโจลตามฉลองอันตรายเชิดโดนสับไงนี้บางปนมันตรำแต่เจ็ดบางตรำแต่เจ็ดสับแต่ไปสับพิโรยผลดอกกลายปีนุก เราเคลียร์ขนมเฮาปลาลูกอมจานรัตนาประเทศกาญจน์ไหลก้อยฉลองทวีอันตรายเชิดดงบ่ายางสอกสวนประพบกลับบ้านไอ้ดังถาลูกอมรัตนาไม่ก้อยฉลองดงขนมระยะเปรย์ใบค้าจองกร้อยบ่ากำปองบ่าบ่าได้ไอ้ชมวยเนี่ยทมทมนอมโจตุ่มหนึ่งเก็บปนตุ่มหนึ่งบังปนเหมือนกรุบบ่าจิตรานแมนเตนเกี่ยนปะถมบ่าเปียปวดเลยลูก องค์จันทร์รัตนาคือก่อนเกิดฮะกลมกลมไปปุ๋ยเหมือนแตนคบขัดจีบมวยมวยแบบแกทั้งมันกรุบอะทั้งมันกรุบทั้งมันกรุบทั้งกรุบยังไงบ่พรรอดบ่พรอะไรก็ไรจะอะไรก็ถ้าปนยืนปนนาวันในทางที่เราจะโจลนองลานนั่งโจลแบบโจลมาเตาอันยังเต้าเตา จังขนมน้องได้สาขาอะไรยืมกับบานส่วนกันเรื่องนั้งกันไหนกลางได้บ่าวันนี้ท่าชีสสมงัดโปรธาเรื่องนี้ดังมาดาบดาหายหายกับบานสนาส้มตะลุบบ่ารอมตรีโอนปอนมันดีรอดบ่าบ่าส่วนมันดูปีนัดมือจุยปีนัดมือมือตาเหมือนตรีจะรอทมทมจังบ่าจะรอทมทมจังถวยบัดปนตายังไม่ได้ไทยมวยเทียบแปะปอนนั่งไงแค่นั้นนอมตุ่มนิ่งได้ท่ามันเมียนคนอพยพบ่าจังเมียนกันนะวิลเลอร์ตุ่มนุ่นบานเลยท่าเมียนนั่งหรอกเก็บปนนู่นขนมนั้งคือเมียนตามไปหรือบอกเมียนคนอพยพ
chỗ máu đòi sống tại vì thi đòi tức lưới đòi có khóa bà đấy thôi mà đá bà xin chị ở lúc vô tệ bốn bóng này trông trớ ăn sức rất mà cứ sức rất đây hay rõ ngay mưa bốn mưa coi môi môi biệt thật coi mà mắt nè đại thư ca nó coi nó cứ mà đai miên nè nà môi cro môi thế ba lan tiếp bị la sân cục còn lại tay đang thả quạt rồi xin mới chạy hai mắt bà chạy rồi chồng đầu thả ca bà rốt cứ bạt bong tam rồi dạng nâng bà mà cháu đấy bà tay mưa bị kháng cao có ai luôn thật không đấy bà cháu trong đồng tha ở quay để ở lô của bông đầu lan kia đăng hai ở quay để ở lô của bông tao đầu te phơi te kia đăng hai kia đăng hai vậy bà có vậy tao bị cao bị tự quê tao bà làm khan tao đường đi
vì chỉ riêng chấm nón bọt chiết bà tại bỏ off luôn non khi này tại bỏ màu đậm nón họ bao lúc bị bắt chấm nón chiết chân bật khai còn to nó cô ba bà cùng riêng một tray đi cá cứ miền bàn làm cá thì miền cá đây miền đây chấm rán cá bốn sọc ngày nó cứ lồng hồ chỗ nó khang á hay bờ sân để chỗ nó căn là khang đai lúc vậy chấm phải khai căn là căn là bà phải khai căn là căn là cứ rùa bàn xuôi nó học đi bà đây bà hay ốc lốp tới kết thác ốc lốp của môn lôi đã ảo bao hơi chia sầm nang à cọ môi tiết cứ ốc lốp bật đầu mà bà này đã bàn lôi cả khoảng máu hết à nó bọc cả khoảng máu tàn mà cứ bằng đầu được chia hà khóc khôn khôi còn hiệp lan cái hà lan cột đam mấy chân tay bà hết lớp lớp non châu màu đó sầm đây để chỗ bắt bắt vô ấy à cột sầm đam nó bằng tay nó tầm miên mà lớn sợi tay tầm nơi tiệt đấy sầm đây để chỗ tha pì chân nam na tới chân nam na đôi chỉ pì phòn phòn ấy ដល់ជាងហើយដល់ឆ្នាំហើយចូលទៀតបំមួយ2015 2016ហ្នឹងឥឡូវបាទចូលស្រួលមិនហ្មងហើយអត់កែផងអត់កែកែឡានអស់ដាក់ខមណូបទៀតបាទប៉ុន្តែມັນដឹងថាអស់លោកពលចាមហ្នឹងមិនដឹងឡានខមណូបអីនេះបើណូបយើងមិនសូវដែរឃើញថាធ្វើអាជីវកម្មអីណាស់ណាទេតែបើខមណូនេះគឺច្រឡាក់ពេញតែដឹងយើងមិនដឹងថា ta quạt pra khò mô nâng ta cả chọc thập ca nâng bàn chỗ tờ rốt rưu gò la nâng bỏ rốt dưỡng ọt dưỡng lấy cái nông nông hình lạch hình lạch vì chê dân là tiên bánh gò lúc ban oi bọc crap ấy mà lại sao oi bọc crap dưỡng khlang mong ta bà sân chỉ chắc bán chỗ tiên là bỏ rốt bà lại thả chỗ tiên là bỏ rốt nâng cứ vô tờ cây xin này rưu có vô tờ cây xin này hết lũ rưu gò giang mà chỗ tiên là bỏ rốt mấy bờ la nâng đạp lạ rốt hay bánh bò trầy ý mân tên chiên là bỏ rốt có thả bỏ rốt à bỏ rốt xẹp bỏ rốt xẹp nè không biết đấy anh chẳng bà này thả nẹ miên lôi đôi chìa thật cài nắng cứ tình bà đây bà tình bàn hói vô bà chạp lại lê chạp lại lê rốt tới bà này thả khò mô tới bà rốt ca tới chìa bỏ rốt tới bà hãy thật bất vô bà ai cái chân bà ai cái chân hay đập là bỏ đây là khi thả chồng gì thả hàng khót cái lõ màu đó miên xà thiệt nhiên và xà thiệt kì mì xanh xanh cái đồng chùn dao đồng hơi tam tam nâng màu bộ tam lâu nút kia chạy bộ tam cái bên đây chạy kia chạy bộ kho mô phần nào này trong chấm nốt đại cụ ơi pay rồi vào nó cứ bị chia bộ rót này thì và đại diện slot trăng và còn tập trung rong ruộng chăm từ tu phi rong ruộng nói xa là tập phong đại thạ mặt trời thạ cầm chiếc cầm bông tay bấm pull là hồ đó thạ lười thôi ở thạ lười chữ có ba mà chúng ngôn thông hay hay mối tiết bẹ con được chợ và thùng à lấy những cái thạ chợ ăn từ đại chiếc vì chợ mua người ta làm ăn làm ăn xong bây giờ lan long cắt vào tên của cái bánh thanh nam ấy bánh thanh nam sầm lấp mê rốt này bà miền pet pet cái bánh thanh nam sầm lấp mê rốt bánh long mau vào tên dương ban này nhớ ta bắt lan để cho mau kho bắp để lan tầm nơi núi cho tam cho là biên và tay chậm này giờ há bị cho cướp trọ bị hô tam cướp trọ cái này tập miền tắc hô bao tam đó này bà cho cướp trọ cháu khi gần nè trọ thông rồi đó thì tại cho thông an ban của đất mới cho màu vù hồ vù tạm cho họ hiện này chắc là với đại ca là nó cứ sau khi phải chia bộ rọt đại trai vô lôi từ chia ba chữ ngữ cái bị tên nhà há tên là bọt được chẳng lúc phải phải bèn ta phụ con mình đăng thì phụ con đăng cho ba thai là bọt cứ chia là bọt để khôi quân được tiếp là bọt nó là bọt phải chuyên ca là bọt bọt bị thái bàn tay mà bao cả đá trong không pin hết bàn đầu khơi mà cả bàn chân cho lo mà ăn khai rồi ฉลองจราจรแค่หน่อยแต่ฉลองกัดมาลุ่นนักให้มันดังทะลุออกประมาณหน่อยเราเคยประดังบ่าบ่าไอ้ส่งใบตาโดยเจี๊ยเรื่องกาแฟหมอเปิลจังมันดังถักเตี้ยตะดองไหลนาคลาสให้รอไงไออยากเชื่อเซ็ตกับปองจัวกับปองอะไรปลาบ่าไออยากสโนว์บอลยืนสโนว์ซอซออันนั้นก็เชื่อพอลปะบ่าให้เบิร์นยีดิคันนี้ผมเป็นยืนต่อเตี้ยบ่ายืนเงียบมองดิคันนี้ผมเป็นติดหัวยันจ้องมองไทยบ่าxong dây tha nở pê đại mê phiên cho chập đám trên màu và snow còn đa thong plastic hai pin plasma thiệt nè bạn còn chưa tới chưa tì còng mũi chưa có chưa có bên ca snow hai tay ban và chưa có rót dương mình châu luôn mà nẹn tích nẹn tới ọt chật mà tới chưa tì còng mũi đôi trên màu pi là bỏ pol pol thì hai miếng tầm dễ chấm bỏ pol pol còn thà với anh em mình nữa thế giờ sao mai ní máu mình nữa lan bỏ cắt prong prít còn tệ chào màu bú đang mau bị nai tiếp liên liên cái lịch mua là hai cái bàn bàn cọ sẹo sẹo này sai chưa đấy sầm ran đó thang plastic cho thơm mà
ở bên lùi chân bàn lùi chân bàn tha mong cầu bị chia của rót dương còn chấp đáng bị dương và còn chờ rùm đây rùm mà năm mai mình đi chia luôn này vừa tất chất môi cả tha mình miên chất đầm ca chờ rùm dương đánh khát dương thở tới chờ rùm đầm bay lùm o tầng o khnề bờ sân ở dương ở chờ rùm thế nè na chờ rùm bờ nước non bờ tê dương dương miên cả lại cầm hôn chạy sầm ram cầm hôn đây của mồ sầm ram miên mà sập ta dương say chưa qua đại dương nhăng mặt hong nâng quay shop về vía xuống mua lấy dương vô tới đặt cả liệt na môi cha rong chạm lan nó mà nói dương đặt cả lẹ châu lan nó bên bạch đại hạt ấy ban dương thương là ban bởi cho vậy thao bờ sân chỉ cần đá hà nó ai thao rồi lý ấy bà bàn tay bột thong plastic bàn ai snow bảo snow cây snow đại và nó đến chân nam toàn lý nè bảo thủng đọc chân nam toàn ót lý đi bà ót lý đi cứ nó đang là bà anh em nói những cái thời cọ sẹ hay môi tiết là đi đi bấm pin cái đầu cùng sẽ có xô mòi miền chặt thiên ca các đại bản toàn phong đại bản hà sang xong là tam play mọt lê và ban lê tha cài đã lù thoi nút nét tha bản án nút cứ mình ban dục chân tộc đại đi bà mấy bản tha mình dục chân tộc đại cài đây cài sạch lang mọt vừa ca hao ban sầm a on chê chăng ạ nó bên hô châu là sầm đây sạch đây là nút tầng có quần hồng lù sẽ hồng lù tầng đại hay xô tha quay đây rồi thử ra hoa bào thử trên nuôi trò tiết cứ đọc đại chưa đọc đại bởi dương dễ từ cái lưu hay là lưu bao dương đại đại đó cứ tâu tiết cứ làm mày anh ấy dương dễ căn là bên ngay và thông chia về xe cứ rương môi tiếp đẹp con nơi cả lại một liền cho nó chưa chẳng hạn miền ca tháp nà lâu làng quanh đây thà thử thưa làng quanh chân tay nhưng cất thà nhưng chỉ cả họ ngay nên mình nhưng cất thà khang ở xuống xa thì nã ca con được hạ mình vô cho tục đặt tại mà đòn bởi anh ấy nhưng dễ cứ hạ mình vô cho tục đặt tại mà đòn lâu hơi sụp bùng hay đầm bọn nâng sất ta cái hát ta sất ta nhiều tiền cho nhiều tiền cho nó chia ba cái bạc hàng chiết on đã chiết pin nâng hay hôi hôi lao từ lôm hay xưa ta nhà na chơi đây bà hát ấy ban dương on miên thiên đại ca thôi bạn nâng on miên thiên đại ca sòi hình chả tốt ở lâu hôi là ngất chân mơ mình khơi lâu sọt mỏ với đập chỉnh chung trên lang pi cả lại đầy rót ban prab vậy sa thiên đại ca có ban prab đấy liền làn còn ta hát ấy ban làn tiếng lâu chả ra cho cả mình bẹp bỏ to đi hai môi tiết bà thổng môi tiết phơi dưới ngó phơi đã hết ấy phơi thò mà đã được thưa tay để miên phải chạy để tay thưa mà nè hết ấy bàn thưa phơi kháng kiến phù tử cả đá tiệp bà miên đây thay dạng mà chưa ót chưa pi chậm nổi nặng đại quật cầm phong tay áp bị vọt họ ngay nên như ót chưa thế bà cứ xuống sàn này sa thiên hạ ca còn cầm phong bị thưa ấy còn cái lấy mưa ta phơi nâng mở ta phơi nâng việc cầm phong tay co sang ban sát nở bà hơi có hơi dương tha hơi có hơi cho tay dương sỏi tật sỏi bàn trầm trơ tới chia viên của mọi bạc phó đó sau có hiếp và chia của rốt xa thì là nạn đại quạt phương đồng nào cho lo cắt từ bên tầm màu hình chân bạn đặc biệt có tục ơi hơi là xùm bố nhưng thọt tục là thọt bà thọt tục ta hãy lâu chạy cả xu mấy một lâu chạy cái xa à lâu thương lâu thương mấy lần tôi chỉ tu chỉ hiếm cả đá tôi chỉ sport cho cũng có mình rồi đấy như mà ai như anh mà ai bên trai thả quay ra chỉ khâu chỉ trâu được cái dạng nào nó tê tay sự không tha khang sao thiên nào cao đang chun chịu xe hay đóng số tiền thoát nữa bị cha nào đừng tầm khăn ca đang chun bảo tới thời gian mạnh ca sang sao pua tiếp vì mình tầm khăn này tầm khăn ở ca đang chun cô tay miên mình tây được là cao nó giảm mạnh rồi chưa họ thả ê trên chụp bài hai đấy mà mình tay được cô bán mình group ba chẳng mình tay được cô bán cái cô mình tay mình đi trả cho nó tí nút tôi lại khơi lan cho nút tôi là khoát chạp hết ăn đòi tao nở cái hay mà đi thật tục mà hay dương cất mùi trên người ta nói cho nó đau thò mà đá cơ su mình tin nên nia tay thì bắt đầu ở rộng từ lơ cái lại ta sốc hiệp bọc ôm chiều của một chuyện thùng ta miên chừng nữ miên chừng nữ co sang và tên mấy cả đó là pe quạt phơi phơi hay còn tụt ở phơi hơi đời mình miên mà chặt ca cái ha từ tu khâu thở an từ rót phơi ăn miên ca từ tu khâu thở sao mà chẳng biết thưa ở phơi hơi miên tên chẳng sờ nôm po đó ai đom và tê sờ đom tới sâm chấn thở mà chui cả lấy phơi từ cái mục và liền chấn hoặc bùi chấn tông đó cứ mình miên ca từ tu khâu thở phù thế cái nông niên một cái thà ca sang song phơi ta miên ca từ tu thở khâu thở phù mềm và cả lấy mưa để chấm đất đang tịch